اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Awai langkah, tameurunoe deungoe ceuramah ilée, supaya ceuramah jitamong dalam pikiran, teramal oleh badan. Dari uroe nyoe án meuninggai, meunyoe na ureuëng pakat pujoe Allah, tapujoe Allah. Meunyoe hana, beurati hana tateurimong seuruan. Dari protokol bunoe, ketua komplek, mandum na kheun, "Mari tapujoe Allah." Geutanyoe tahe. Ha, ha. Nyan geuboh sangak geuboh. Sangak awal raheung, adak tapeurah itu. Ha, jadi, bak buet, bak ceuramah, watée pakat pujoe Allah, geutanyoe Islam. Nyoe Islam lé nyoe. Ramé hana su. Ragu ramé. Nyoe Islam lé. Kalau ureuëng Islam geupakat pujoe Allah bukan tahe. Tangsa ragu macam. Kan nyan? Jadi nyoe bak buet lagée nyan, bak ceuramah lagée nyan. Awai langkah, pih hana peusuet, alhamdulillah tu. Bukan? Ha. Awai langkah, saban-saban geutanyoe tapujoe Allah. Nyan di ileumèe amai án meuninggai. Bèk jak gob di luwa nanggroe, meusigoe-goe jak ujong Aceh, dulu Aceh, beukat pujoe Allah tadi. Dua hari. Tantang hansip peue nyang ka geubri lé Tuhan. Biasa geukheun lé Teungku, ateueh nikmat iman dan nikmat Islam. Pakon meunan geukheun? Nyan nak muphom ilée. Dikarenakan hak ék tabloe geutanyoe nyang peurtama ka geubri iman. Dasar na iman ilée jeuet keu ureuëng. Meunyoe hana jeuet keu ureuëng, lagée ketua komplek ka bunoe tiboh gob na. Ka pula bak ubi ganggu. Boh sideh boh bui sama, nyan ka ureuëng gitu. Jadi oleh sebab nyan geutanyoe ka jeuet keu ureuëng, cit pike baru dah. Hai lo jeuet keu ureuëng nyoe. Hana meusidroe manusia nyang goh lahé geupeusan lé Allah peugét lé saboh ureuëng hana. Mandum ka hana. Pukon laba jeuet keu ureuëng. Nyang jeuet keu manok bunoe nyan barô ka susah nyan, barô ka. Peujadeh lôn kubah lôn itu, ya. Bang nyoe sineuk tok anak gurée, jadi meuratéb-ratéb laju ka jadeh lôn. Alhamdulillah jeuet keu ureuëng. Óh lheueh jeuet keu ureuëng geubri meuiman. Meunyoe hana meuiman, geutanyoe hana duek lam ujong, mungken geutée geutée situ, jadi cen hai di luwa. Jeuet keu nyang nyan. Ha? Ada peunayong tinggai. Péng le, tapi neuraka teumpat, hana guna. Maka oleh sebab nyan, nyan hai kado jeuet keu ureuëng. Dan geutanyoe hana tukon pakon tanyoe jeuet. Nyoe na soe jeuet jaweueb, lagak. Pakon tanyoe ureuëng, hai lôn. Ka meunan teukeudi po. Pakon lahé jinoe. Adak jeuet lôn teubuka, lôn pikir-pikir, gét lahé masa Nabi Muhammad, jeuet lôn tulông Nabi. Takot nyan keunoe lahé masa Nabi Muhammad, di ureuëng inong jeuet keu hindon peurumoh Abu Lahab, ya agam di Abu Lahab, beutôi mah. Tamah Abu Lahab masa nyoe. Jadi, gét geutanyoe lagée na droe. Gét geutanyoe na inoe di lam ujong, nyan gét. Hana payah khayal nyang laén. Sebab khayal nyang laén nyan peukateun nyang hana teuikat keu uroe wéh-wéh inoe. Nyang wéh-wéh tadi tumbon pakon. Karena gadoh ikalon ukeue ijo naleueng, ijo naleueng, jak-jak aju dua pun, dua aju. Ya, jadi nyoe hana. Pat nyang na tanyoe, meunan nyang baik. Karena nyoe tanyoe nyoe, nyoe tatem syukur nikmat. Ha, bloe, anak saleh ngomong. Anak saleh apa anak bodoh tu? Dah, anak saleh. Ya kan? Ha, dulu bagus. Dah. Kemudian daripada itu, meunyoe tapike lé geutanyoe, hai tapike. Keubiet ma hai tapike. Ngon na nyoe mantong hai tabloe. Pajan tatrép untông watée hana. Oh, geubri sakét sipeue mantong, uroe nyoe payah jak u lampin Zainal Abidin. Tapi geubri lapang lé Tuhan nyoe, wallahu a'lam bishawab. Beutimang nasib. Walau geutanyoe geubri ureuëng. Nyoe lam komplek nyoe nyang paleng hana ganteng nyoe. Nyang paleng hana lagak ureuëng inong pih nyoe. Umpama, nyan musti bahagia. Pakon? Nyang peurtama ka jeuet keu ureuëng. Bahagia nyan Allah bri lam dada. Watée geubri bahagia, rangkaban bahagia. Nyoe contoh. Jameun keunangan masa dilée nyang tinggai binéh glé diglé. Nyang tinggai binéh blang diblang, nyang tinggai binéh laôt, binéh laôt. Watée geuba lé yah lé mak, lé nék lé cik tapajoh bu, i binéh ateueng blang atawa ateueh ateueng blang ngon kuah ie, meucrok-crok tapajoh. Nyan hana lawan makanan laén, cukôp mangat nyan, talo kuah beulangong. Pakon lagée nyan, geubri bahagia lam dada, seunang. Tapi umpama nyoe, tabeuh umpama ureuëng inong ban geumeukawen gampông lam ujong. Lakoe keubeutulan ureuëng kaya, iba maén, honeymoon. Nyan teupeue honeymoon mak? Bulan madu. Bulan madu keudeh u Perancis. Bulan madu Perancis ikheun lé awak travel. Pengumuman kepada semua peserta travel, segera kumpul di bus. Kita akan menuju ke bawah, ke bawah Menara Eiffel. Ya. Inan na nyan, na makan-makan di bawah Menara Eiffel, luwah Menara Eiffel, ya. Jadi na restoran-restoran. Bunoe yoh gohlom tabeurangkat, di ureuëng inong keunan tampa bak lakoe, kana salah cok bajée. Ie mata dilée, ék moto jak teukeudeh pajoh teuk bu ngon steak. Steak panggang. Nyang di ibu tanyoe nyang meungkat-meungkat bak YouTube nyan boh sira lagée nyoe na. Kira-kira lemak bu lheueh geutampa lé lakau? Ha, pane lemak bu, nasi kumakan rasa duri. Pakon até han bahagia, dak rangkaban han bahagia. Nyoe nyang peunteng adék-adék lôn nyoe, anak-anak saleh nyoe, ubit-ubit mantong. Nyoe lalée ureuëng nyan teungoh pike nyan. Bak tanyoe nyan luwat, bak ureuëng nyan nyan bahagia. Cok kayée sineuk culek-culek, manoe. Nyan laba bahagia. Ya deh. Ladôm nyan idong lalée dua. Nonton dia idong. Bahagia nyan kan? Nyoe watée geubri seunang lé Allah, hana teupat idup seunang. Bak-bak ék manok seunang, tapi watée hana geubri bahagia hana, maka pangkai bahagia syukur. Nyoe geutanyoe tatem syukuri, walau taeu sang lakoe lôn nyoe bak dusun nyoe atau bak komplek nyoe, nyan paleng reuteue. Muphom reuteue. Paleng khée. Tapi nyan raja nyoe harôh tamuliakan. Dak le that taseumbahyang, le that tapuasa, le that tameuseudeukah, lakoe tanyong neureuka bloh nyoe. Nyang meuninggai han teumé kheun até. Bob, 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 ilée meulée thon, baru maté. Meunan umpama. Muphom kan? Nah, jadi kampung, yang pertama, tanyoe tasyukuri nikmat iman. Kemudian disyukuri nikmat Islam. Na muphom iman ngon Islam beda nampak lé? Iman nyan keyakinan, Islam perbuatan. Yakin bu dipeutroe tapajoh. Yakin manoe gleh tamanoe. Nyan geukheun iman dan Islam, keyakinan dan amalan. Jadi na cit nyang gohlom geubri nikmat Islam, ureuëng goh seumayang. Nyoe insya Allah lheueh mulod nyoe geuseumayang. Karena desya tinggai seumayang nyan ubé teu'euh. Arti ubé teu'euh, lom óh peugah. Ngon jagat raya trok u langét ijo, mantong raya desya tinggai seumayang. Saboh seumayang tinggai paleng dit 30 thon taduek lam neuraka, geutot, geuguréng, geureuboh, geugidong, nyan saja-saja. Uroe nyoe mantong jeuet lagée nyan, lheueh maté ka mulai. Saboh mantong tinggai seumayang, neuraka teutap. Keucuali taubat. Oh, pakat awak lam ujong, bék lam ujong, saboh Banda Aceh, Samadiyah, teutap geugidong malaikat. Jadi, hana lawan desya tinggai seumayang. Lheueh desya murtad, membunuh, lheueh membunuh tinggai salat, lheueh tinggai salat meuzina. Nyan daftar dosa-dosa besar. Maka desya tinggai seumayang nyan sangat raya. Man pakon ureuëng tinggai seumayang? Bangai. Hana geuturi teuh desya. Insya Allah, asai mulod geupeugah lé dakwah meunoe, insya Allah meunyoe memang na bangai, beugadôh. Meunyoe memang hana, beumeutamah yakin. Nyoe keuh nyoe hikmah geupeuduek dakwah. Tambong lé? Nikmat iman, nikmat Islam, bék deungoe keu Teungku. Kita sama-sama bersyukur atas nikmat yang sudah Allah berikan kepada kita yang terbesar, yaitu nikmat iman dan Islam. Dia nonton. Watée Teungku na muphom, muphom. Watée tawoe, watée Teungku muphom nikmat iman. Ha? Iman, iman. Ha, itu iman. Nyang geuboh nan lam bahasa Aceh na neupeu, nyoe bahasa Aceh rayeuk. Ureuëng lheueh geudeungoe haba na muphom, bahasa Aceh rayeuk na neupeu nan jih, nyoe jaweueb TTS. Tanggong. Ha? Tanggong. Tanggong bang sana. Ya, tuha tanggong laju. Tuha tanggong ni jangan. Nampak? Jadi geutanyoe bék tanggong. Meunyoe kheun tanggong, bék pinah anu nyoe. Hana nomor lé, muphom? Ya. Kai lé. Kemudian daripada nyan, cara deungoe ceuramah, deungoe neubeuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," 56 Al-Ahzab. Sesungguh dia Allah dan para malaikat Allah neumeuseulaweuet keu Nabi. "Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wahai ureuëng nyang na iman, meuseulaweuet dan meusaleuemlah kepada Nabi. Jadi,